Hocam, kronik öksürük neden olur? Kronik öksürük açıkçası çok sebeple olabilir. Bizim açımızdan olan sebeplere gelirsek ben kendi pratiğimde tabii ki hastanın herhangi bir üst solunum yolu enfeksiyonu, bir pnömoni ya da sinüzit bulgusu yoksa genellikle bu uzun süren kronik öksürüklerde iki sebep ön plana çıkmaktadır. Bunlardan bir tanesi reflü, gastroözofagiyal reflü dediğimiz reflü. Bir tanesi de mevsimsel alerjik rinit. Bu iki tanıyla yönelik tedaviler uygulamaktayız. Bunların tabii ki reflünün öncelikle diyet tedavileri mevcuttur. Daha az kafein tüketimi, daha az alkol tüketimi, baharatlı yiyeceklerden biraz uzak durulması, gazlı içeceklerden uzak durulması gibi bu diyetlere uymak. Bunun dışında beslenme alışkanlığının biraz düzeltilmesi, akşam yemeğinden sonra çok yemek yememek, karnı doluyken şişken uyumamak gibi reflüyü artırıcı sebeplerden kaçınmamıza sebep olur. Bunun dışında alerjik durumlarda da bir kronik öksürükle karşılaşırız. Bunlar biraz açıkçası göğüs hastalıklarıyla beraber değerlendiririz. Çünkü bu tür böyle kronik öksürüklerin bazılarının altından astım tanısı çıkmaktadır. Biz alerjiye yönelik tedavimizi tabii ki bir kulak burun boğaz hekimi olarak başlarız ama tedavinin işe yaramadığı, çaresiz olduğu durumlarda da hastamızı bir göğüs hastalıkları uzmanına yönlendirmekte yarar vardır. Herkese sağlıklı günler dilerim.